Алгыс тылын, тыллары сааһылаан, бэйэ-бэйэлэригэр дьүөрэлээн саҥараллар. Алгыс этэн, аал уот иччитин аһатан, ол нөҥүө иччилэргэ, айыыларга тахсаҕын. Өскөтүн айыылар ылыннахтарына, этиллибит тыл туолар, ол аата алгыс айыылартан тутулуктаах. Үтүө күн буолуохтун, Смартыын бииргэ диэн биэриибитин саҕалыыбыт. Бүгүн биһиги кэпсэтэр темабыт алгыс өйдөбүлэ уонна ыһыах суолтатын туһунан буолар. Дьэ онуоха мин бүгүҥҥү биэриим ыалдьыта, алгысчыт, сиэри-туому толорооччу, бары билэр, ытыктыыр, убаастыыр киһибит Иван Герасимович Васильев Алгыс Уйбаан биһи көрөөччүлэрбитигэр бу туһунан кэпсиэҕэ, сырдатыаҕа. Үтүө күнүнэн буолуохтун. Үтүө күнүнэн. Дьоттон саха дьоно эһигини ыһыахпытыгар алгыс тылыгар олорсон, өйбүтүн-санаабытын түмэн, үһэ үрдүкү айыыларбытыгар сүгүрүйэбит. Бу туһунан биһиги көрөөччүлэрбитигэр, истээччилэрбитигэр кэпсиэххит буолаарай? Түксүн ити ыһыах кэмигэр ыһыах ыытылла сылдьара эбэтэр көстөр, эбэтэр онно сылдьабыт, эбэтэр ол эйгэҕэ баарбыт. Онтон айылҕатынан буллаҕына ыһыах ыһыллыан иннинэ ыһыллааҕы эргиирдэр бараллар. Ол биир үтүө түмүгэ ыһыах курдук көстөр. Онон буллаҕына ыһыах дьиҥэ ис суолтата диэнэ маннык өйдүөххэ, ылыныахха баар этэ. Холобур, айылҕатынан ылан көрдөххө, ити тэллэй үүнэр дии. Тэллэй наһаа чувствительнай чараас эйгэлээх. Ол иһин кини эйгэтин нөҥүө хас эмэ мас энергията бэйэ-бэйэтигэр дьайсан, тэллэй нөҥүө тугар айаллар. Эбэтэр отон үүнэр, эбэтэр сибэкки үүнэр, эбэтэр туох эрэ үчүгэй үөскүүр ити тыла. Холобур буоллаҕына, кэҕэ эппит сиригэр ити алларааҥҥы ыарахан вибрация сүтэр, чараас эйгэ үөскүүр, онон кини чоргуйбут сиригэр наһаа үчүгэй сааһыламмыт сибэккилэр үүнэллэр, эмтээх от үүнэр, сир тыына таххаар халгыны кытта ситимнэһэр, ууну кытта дьайсар. Бу түмүгэр эмиэ хас эмэ эйгэ үүнээйи бэйэ-бэйэтин ситимин түмүгэр дьэ манна уйгу быйаҥ түһэр кэҕэ эппэтиригэр. Онтон дьыалан көрүөххэйин киһини. Кирдээх киһини диэн ааттыыллар холобур. Ханаата түспүт киһи эбэтэр олоҕор туох буолбутун өйдөөбөккө сылдьар, ылыммакка сылдьар киһи эбэтэр быһаччы эттэххэ похоруна сылдьыбыт киһи ханаата түһэн ыгыллан сылдьар буоллаҕына кинини булкал киһи барбаттар. Ата күөлгэ киирдэҕинэ күөл кириргиир. Ата бу маннык ыарахан ыйааһыннаах киһини энергиялаах киһини уу ылыммат. Кыайбат кини энергиятын ыраастыыр. Онтон буллаҕына ханаан көрүҥ, олор нэһилиэктэр бааллар. Нэһилиэк дьоно билигин дьэ бары иэдэйдии-буорайдыбыт диэн турукка элбэх киһи олорор. Хаччыбыт тиийбэт, кредиккэ сылдьабыт, үөрэхпит сатаммат, оҕобут тугара тиийбэт диэн барыта кыһалҕаттан кыһалҕаны төрөтө-төрөтө олоробут. Ол онтубутун хатамматахпытын бэйэ-бэйэбитигэр кэпсиибит, онтубут элбээн иһэр, үксээн иһэр, уонна негатив улаатан хаалар. Дьэ биллэн турар бастакы охсууну ити киһи уон бырыһан ууттан турар диэн. Киһи айылҕа стихията барыта киһи иһигэр бар. Ол иһин бастакы биһигитини ыраастаан айылҕа чөл туругун тутаһатааччы биһиги нэһилиэкпит эбэтэ буолар. Ол да күөлбүт олорор күөлбүт. Күөл итинник киттийэн хааллаҕына халгын кыайан ырааһырбат буолан хаалар. Халгын чэгиэнэ сүттэҕинэ дэриэбинэ тула от-мас кэхтэн киирэн барар. Өлөн киирэн бараллар. Бадараан үөскүүр, сиик баайан хаалар ити курдук Онтон бу күөл барахсан чэгиэн туругун туттараары, ол эйгэни көөнньөрөөрү, күөдьүтээри кус-хаас кэлэн олохсуйа сатыыр. Ону буолла биһиги булчуттарбыт кэтэһэн олороннор, ону суох гынан кээһэбит. Ол аата айылҕаҕа, били ууга дуу, тайҕаҕа дуу туох эрэ төрөөбөтөҕүнэ, оҕо таптала суох буоллаҕына, үөрэр-көтөр, тыынар тыыннаах куолаһа иһиллибэт буоллаҕына, бу сайын күөл чэгиэнин кыайан туппат. Эмиэ ыараан хаалар. Ити курдук кэмтэн кэм күөл ыараан истэҕин аайы нэһилиэктэргэ ыарыы үөскээн иһэр, хор-муҥ элбээн иһэр, дьон кута-сүрэ, били санаата түһүүтэ ити, ити курдук дьэ төттөрү өттүнэн буолан киирэн барар. Онтон ылан көрүөххэйиҥ, өскөтүн ол тэллэй сатаан хас да маһы холбуур буоллаҕына, кэҕэ чоргуйбутуттан өҥ-быйаҥ түһүнэр буоллаҕына, киһи энергията диэн тугуй? Сен киһи диэн кимий? Бу дойдуга тоҕо биһи баарбытый? Былыргы өбүгэлэрбит барахсаттар айыы киһитэ аһаҕас күн киһитэ көҥдөй диэн киһини тула эйгэни кытта ситимнэһээччи диэн ааттыыллар этэ. Ол аата дьиҥ айылҕатынан ылан көрдөххө биһиги испитигэр оҕо үөскүүрүгэр. Солнечнай система сокуона барыта оҕо иһигэр үөскүүр. Планета Земля баар, туох баар океаннар, муоралар, өрүстэр, үрэхтэр сүүрээннэрэ, модун таастар, хайалар тыыннара, салгын, буор, уу, кыһын, сайын тымныы, эбэтэр ириик, куйаас, таптал барыта оҕо иһигэр үөскээн хибилиҥҥэ буола турар эйгэҕэ хөп түбэстэҕинэ оҕо тахсан кэлэр иһиттэн, ситтэҕинэ-хоттоҕуна. Бу тахсан кэлэн баран кини бэйэтин стихияларын, характерын, майгытын, олоххо дьаныарын, дьулуурун кытта ситимнээн сүтэрбэккэ сылдьар буоллаҕына, бу киһи иһигэр ийэ кыылын хаачыстыбата, ийэ көтөрүн туруга, ийэ маһын эйгэтэ, ийэ уутун чэгиэнэ барыта бу киһи иһигэр сылдьар, бу киһи чөл куттаах буолар. Миэхэ ыллыыры, туох туһунан ыллыыры, ону сатаан ылынар буоллахпытына, айылҕа бу биһиэхэ туохпут тиийбэтигэр ону күөттээри күөдьүтээри анаабыт сытын-сымарын дуоһуйа тыынар буоллахпытына, биһи айылҕабытын кытта наһаа улахан ситим үөскүүр. Ити симмитиммитинэн ити кинилэр биэрэр үтүөлэрин биһиги ылар ис турукпут ылынан, олонтон күөрэн манньыйан, үөрэн-көтөн биһиги сырдык сардаҥабыт бэйэбититтэн тахсар буоллаҕына, бу сырдык киһиттэн тахсыбыт сардаҥа үөскээбит эйгэтигэр өҥ-быйаҥ буолар. Манна дьэ киһи саныыра баҕа санаата барыта туола турар буолан хаалар. Айылҕатынан киһи эрэ үөрбүт энергията хаамай улахан үрдүк таһымҥа таххар. Бу биһи планетабытыгар. Аан дойдуну тыл тутан турар. Тыл диэн дорҕоон, онтон аан дойду тутула барыта до, ре, ми, фа, соль, ля, си дорҕооннорун тутар, тутуллан турар. Баара-суоҕа сэттэ дорҕоон. Ити хаамай үрдүк үөрүү таһымын туппут дорҕоону киһи оҥорон таһар. Ол иһин ити былыргы ыһыахтар барыта бэйэлэрин айылҕаларын кытта ситимнээхтэриттэн үөрэн, астынан, тула кыылларын, көтөрдөрүн харыстаһа хараһыйса сылдьалларыттан дуоһуйан, бэйэлэрин бу хирийэҕэ иччи быһыытынан санананнар, ол чөл туруктарын түтэ тута сылдьалларыттан, аналларын толоро сылдьалларыттан үөрэн, ити курдук дьэ бу ыһыах ыстахтарына дьэ бу дьиҥнээх ыһыах буолар. Бу маннык ыһыахтарга күрэхтэһии диэн суох. Дьон көнньүөрдэҕинэ ыллыыр. Ыллаабыт киһини ыллыан баҕалаах киһи батыһан иһэр оһуохайга. Олоҥхо бэйэтэ төрөөн кэлэ турар. Эбэтэр оонньуу көр бэйэтэ ис иһиттэн тардылла турар. Бириис иһин буолбатах, хаччы төлөбүрүн иһин буолбатах, эбэтэр ким эрэ ирдиирин иһин буолбатах, политика дуу, общество дуу ирдиирин иһин буолбатах, ити бэйэтэ айылҕаттан кэлэ турар үчүгэй үтүө сүүрээни үөскэтии буолар. Ким итинниккэ кутунан-сүрүнэн, дууһатынан астынан туран киирбит, бу ыһыах ыһыллыбыт сириттэн наһаа элбэҕи бэйэтин кытта илдьэ барар. Ити эмоциональнай күүс курдук көрүөххэ сөп. Дьиҥэ итиннэ кут-сүр көтөҕүллүүтэ, чараас эйгэ баһайыыта, ити эйгэ сөптөөх айылҕатын туругунан туолбутуттан бу этинэн-сиининэн хабыдыаллыы сылдьар эйгэлэригэр дьэ уйгу-быйаҥ буолар. Ол ситиһии буолар. Ол иһин киһини маннык ылан көрдөххө, киһи 10 эрэ бырыһыан эт-сиин. Бу көстөн олоробут, 10 эрэ бырыһыаммыт. 90 бырыһыан киһи диэн дууһа. Сахалар кут дииллэр. Кут. Аата кут. Ийэ кут баар, алгын кут баар, уонна бу көстөр эйгэбит буор кут баар. Халгын куппут диэн ити өйбүт-санаабыт, үөрэхпит, билиибит, эбэтэр бассааппыт онуннара, политикабыт, обществобыт олоҕо, ону ырытыыбыт, илдьиритэрбит, кэпсэтэрбит ити барыта халгын куппутугар сылдьар. Ийэ куппут диэн ити источник. Таҥара таптала баар үөһэ. Бу солнечнай система тутуллан турар сокуона бар. Ол сокуона ити барыта тапталынан тутуллан турар. Эмиэ бу планеталар барыта үөскэтэн баран, ол таптал нула бэйэ-бэйэлэрин кытта ситимнэһэн тураллар. Ити таптал дууһаны кытта ситимнээх. Киһи дууһатын, ону ийэ кут дииллэр итини. Киһи олоххо ити ийэ кутун сүтэрбэккэ, айылҕаҕа тапталын киэҥи кытта ситимин ыһыктыбакка сылдьар буоллаҕына, бу киһи олоҕун тухары уйгу-быйаҥ буолар. Бу улахан таптал нөҥүө кыыс уол таптала баар, ол иһигэр баар. Кыыс уол таптала бэйэ-бэйэтигэр сыһыана ити аҥардастыы кэлтэйдии буолар буоллаҕына, ити эмиэ кыра таптал. Ол иһин ити ыһыах ыһыллар ити сиэрин эйгэтин кытта ситимнээх улахан тапталы кытта, олоххо тапталы кытта, тула эйгэни кытта ситими кытта, онно эппиэтинэһи ылыныыны, бэйэ-бэйэни көрсүүнү, харайсыыны кытта ситимнээх улахан таптал нөҥүө дьэ уол кыыс сыһыанын таптала үөскүүр. Ол уол кыыс сыһыанын тапталыгар оҕо үөскүүр. Оҕону хайдах даҕаны хокуонунан айар кыахпыт суох, харчыга атыылаһар кыахпыт суох, барыта. тапталтан, иэйииттэн, чувство арыллыытыттан ийэ кут кэлэн, оҕоҕо кэлэн ити курдук удьуор ситим салгыыта барар. Ол иһин бу орто дойдуга туох барыта бэйэтэ миэстэлээх, ситимнээх. Онон киһи анала диэн эмиэ итинник. Онон орто дойду сокуона барыта төрөөбүт төрүү турар, үөскээбит үөскүү турар, тэнийэ турар. Ол иһин буоллаҕына хас биирдии киһи бэйэтэ билиҥҥи өйдөбүлүнэн штрих-кодтаах, ол аата кодированный кэлэр айылҕаттан кинини таҥара буккуйбат, барыта хас биирдии киһи индивидуальнай. Ол иһин ким да олоҕор ким да эппиэттээбэт, хас биирдии киһи бэйэтин көрүнүөхтээх, бэйэтин туругун, бэйэтин эйгэтин, бэйэтин олоҕун хатаан көрүннэҕинэ кини оччоҕуна эрэ тула эйгэтигэр хатаан көмөлөһөр кыахтаах. Ол иһин дьити бэйэбит айылҕаттан бэриллибиппитин сүтэрбэккэбит, бэйэбит аналбытын толоруубут диэн бу сылдьар бу айылҕа бэлэхтээбит күүһүн-уоҕун энергиятын тула эйгэни кытта ситимнээммит айылҕа барыта тыыннаах турар систиэмэтин бу киһи аймах оҥоро сылдьар Ол иһин хас биирдии киһи итинниккэ аналлаах. Онто ити аналбытын толорботохпутуна хаччыга иирэн эбэтэр быстахха-остоххо түһэн кыччаан-оччоон көхсүбүт кыараан ханаабыт түһэн хааллаҕына биһиги бу дойдуга туһата суох буолан хаалабыт. Энергияны тула эйгэҕэр биэрбэт буоллуҥ даҕаны, ылбат буоллуҥ да бу дойду уһуннук олорбоккун. Ол иһин ылсыы-бэрсии энергията барыта үөрүүннэн, тапталынан. Онно хаччы диэн ыта да суох, үлэ диэн ыта да суох, дуоһунас диэн ыта суох. Ол иһин бастатан туран ити киһи буолуу диэн, киһиттэн киһи буолуу диэн, киһилээх киһи буолуу диэн Уонна бу арҕаспытыттан тэһииммиттэн, күнтэн көнтөспүттэн, күн айыылары кытта ситимниттэн, үс куппутун хатаан ситимнээн сылдьыыбыттан, дьэ ити ыһыахпыт ис хоһооно буолар ити. Көрдөрү ыһыах курдук кэпсэттибит гынан баран ис иһигэр киирдэххэ систиэмэ үлэлии турар барыта. Солнечный систиэмэ барыта киһи иһигэр үлэлиир. Киэп таблицата киһи иһигэр бар. Туох баар ити айылҕаҕа баар стихия киһи иһигэр бар. Аны киһи иһигэр диибит гынан баран, киһи биир килиэккэтин иһигэр эмиэ бар. Биир килиэккэни ылан баран киһини кулоннаан кэһиэхтэрин сөп. Ол аата аан дойду тутула, эволюция сокуона, удьуоруҥ, бу генетический памятыҥ барыта биир килиэккэ иһигэр бар. Ол иһин туох барыта ити матрешка курдук бэйэ-бэйэтин иһигэр киирэн турар. Систиэмэ иһигэр систиэмэ үлэлии турар. Ону квантовай сокуон диэн билигин учуонайдар үөрэтэ сатыыллар. Единое целое үлэлии турар диэн. Былыргы ойууттар, удаҕаттар итини билэр буоланнар, бу бэйэлэрэ эт бэйэлэрин эрэ сылдьыбаттар. Тула эйгэлэрин күүһүн барытын сөпкө ылынан, бэйэлэрин нөҥүө аһарынан ити сөҕүмэр дьиктилэри көрдөрөллөр. Улахан тутуулары туталлар, уонна уһун да үйэлээхтэр, порталлары арыйан аһылыктарын баар гыныахтарын сөп, ууну үрдүнэн хаамыахтарын сөп, манна хүтэн баран аты иһиринэн күөрэйэн тахсыахтарын сөп. Итинник Это киһи истэ-истэ олорор курдук, онтон бу биһи көрөөччүлэрбит эмиэ интэриэһиргииллэрэ буолуо алгыс туһунан. Дьэ, алгыс диэн. Алгыс аалы көтөҕөр диэн буолар. Алгыс диэн таан дойду тутуллан турар күүһэ, ситимэ. Бэйэни кытта ситимнэһии диэн буолар. Аан дойдуну дорҕоон тутан турар диэн оттон туох барыта билинэр буолар да. Ол иһин буоллаҕына ити дорҕооннор бу барыта тэтимнээхтэр. Үрдүктээх, намыһахтаах, оттолоох, биирити нуота дорҕооно диэбиппит курдук. Олорнаар ыархан турукка сылдьар киһитэ доо дорҕооҥҥо сылдьар, наһаа ыархан, энергията ыархан, халгына ыархан, бу маннык ыархан турукка сылдьар дьоннорго сибэкки үүммэт, үүнээйи үүммэт, туппуттара дьанан иһэр, массыыналара дьанар, дьиэлэрэ киртийэр, олохторо хатарыйар. Ол иһин буоллаҕына киһи итинник настройкалаах буолуохтаах, таһымнаах, доория диэбит курдук. Ити бэйэтин, бу бэйэтиттэн, этиттэн, сииниттэн таххар вибрацията хаттыгастарынан барытын сөпкө сааһыланан, наарданан, дьайан, тардан, оҥорон аны сөпкө дьаһайдыахтаах. Ол иһин дьэ алгыс бастакы суолтата диэн ити көньүөрүттэн, манньыйыттан, астыныыттан, дуоһуйууттан, ол онтон үөрбүт санааттан таххара үчүгэй. Оччоҕуна били көтөҕүллүбүт күүс таһыма улахан буолар. Бу биһиги бэйэбит да билбэппитинэн көстүбэт эйгэлэр наһаа элбэхтэр. Араас порталлар бааллар, временной пространстволар бааллар. Ол иһин буоллаҕына куһаҕан да портал баар, үчүгэй үтүө да баар. Ол син киһи аймах оҥорбута барыта ити компьютер файлыгар киирэр курдук айылҕаҕа барытыгар суруллан иһэр. Ол иһин ким хайдах туох настройкаҕа сылдьар, ол файллары арыйан бэйэтигэр ол эйгэлэри тардан ылар. Ким эрэ абааһымсык буолар, ол аата куттанар киһи, абааһынан артоккуйдуу сылдьар киһи итинник олохторугар хатаммакка өлбүт, үөрдэр, иҥнэр баар порталларын арыйан кэбиһэр. Ол оннуктар тардыллан кэлэллэр уонна били иһин бит телевизор холбонорун курдук. Телевизортан куттаммакка матта куһаҕан киинэ көһүннээн. Эбэтэ сөбүлээбэтэх халтын ханаалга холбоноон. Ол иһин буоллаҕына ити куттал баар буоллаҕына атын үтэн-анньан көрөр күүстэр кэлээр гыннахтарын онтон босхолонор наһаа судургу. Олохтон астынан үөрүөххүн наада. Вибрацияҕын частотаҕын үрдэтиэххин наада. Бу куһаҕан программа тохтон хаалар киһиэхэ. Ол иһин буоллаҕына ити курдук бэйэҕин таһыҥҥын таһаарыҥҥын үөрэн-көтөн ити үрдүкү таһымҥа күн уотун кытта ситимнээх күн тыктаҕына үүнэр хайдар чэчириир чэлгийэр эйгэни кытта ситимнээх информационнай полеларга киириэххэ наада. Инник полеларга киирдэххэ ити эйгэннэн бу олохторугар үөрэн-көтөн, дуоһуйан, астанан олорбут дьоннор сүрэннэригэр киирэн хаалар. Ол иһин ким эрэ хаһан эрэ оһуохайдаабыт оһуохайа киирэн кэлэр дьиҥнээхтик. Ким эрэ туойбут тойуга киирэн кэлэр, ким эрэ хоһооно киирэн кэлэр, ким эрэ олоҥхото киирэн кэлэр. Ол иһин бэйэҥ хаҥара олорор курдуккун гынан баран этиттэрии буола олорор. Ол аата холбонон хааллаҕына иһин биир антыанна ханнара частотата хайра волнаны кытта холбонорун курдук. Итинник ол иһин төһөннөн үөрэн-көтөн астынан дуоһуйан холбоноҕун үөһээҥҥи оччоннон били ордук үчүгэй, үтүө, сырдык, ыраас, айылҕалаах, иэйиилээх оннук тыллар кэлэн киирэн бараллар. Онтон тыл барыта иччилээх, уолталаах, ол тылы кытта ситимнээх орто дойдуга үөскээбит үчүгэй эйгэ барыта уһуктан кэлэр. Былыргы да уһуктар, билиҥҥи да уһуктар, онно буолуохтаах эмиэ, кэлэр кэм эмиэ уһуктар итинниктэргэ. Ол иһин ити алгыска бэлэм кэлии наада бастатан турар. Бэлэм. Иннэ бэлэм кэлиигэ эмиэ били үксүн биһи алгыһы ыла кэлэбит диэн истэбиннэр. Алгыһы ыла, алгыс ыла кэллибит диэн. Ким, ким да биэрэрин санаабат, ыларбытын аныыбыт. Дьиҥэ биэрэ кэлэбит биһи. Ол аата биһи бэйэбит чэгиэммитин, чэгдикпитин айылҕабытыгар биэрэбит. Онтон үтүөнү, ырааһы төттөрү бэйэбитигэр киллэринэбит. Ол иһин буллаҕына биһиги чэбдигирэн баран кэлиэхтээхпит. Ону алгыс улахан ыһыахтар иннилэригэр киһи аһын-үөлүн көрүнүөхтээх бастатан туран. Ити кытаанах эт аһылыктары киһи өйүн-санаатын бытаардар итинник аһылыктары киһи туттунуохтаах. Үрүҥ аас иһин үчүгэй ити кэмҥэ киһи ыраастаныыта барыахтаах. Аан туран киһи тугу оҥорбутуттан үөрэр айылҕатынан. Ол иһин тугу эрэ айа сатыыбыт биһиги. Ол иһин дьиэбитин-уоппутун хомунаан, тэлгэһэбитин хомунаан, мас олордор буоллахпытына мас олордон, туора биһиги бэйэбит олорор сирбитигэр, олохсуйан олорор сирбитигэр туора айылҕаҕа көмөлөһөн үчүгэй үтүөнү оҥоссон бараммыт ыһыахха кэллэхпитинэ, субуотунньукка кыттан дуу итинник кэллэхпитинэ биһи наһаа үчүгэй маннык айылҕаҕа арыллар программалаах кэлэбит. Ол иһин ити бастатан туран итинник бэлэм кэлиэххэ наада ыһыахха. Иккиһинэн буоллаҕына биһиги наар көрдөһөрбүтүн сатыыбыт. Мантыбыт итэҕэситин түһүт аньыы таҥара быраа диэбиккин көрдөһүү диэн. Көрдөһө дьэр киһини айылҕа олох эҥээрбэт. Тойутахана биһиги айылҕа туох баар кистэлэҥ күүһүн 100 бырыһыанын барытын биэрбититтэн оҥоһуллан сылдьабыт. Ноо ноль биир да бырыһыанын бэйэтигэр хаалларбатах айылҕа барытын 100% киллэрбит. Ол иһин биһи бэйэбитин таҥара оҕолорунабыт диибит. Айылҕа оҕолорунабыт диибит. От оҕото буоллуҥ да бэйэҥ таҥара буоллаҥ. Таҥара хор оҕото сылдьаҕын. Эн бэйэҥ таҥара бэйэтин бэйэтигэр тоҕо итэҕэс биэриэҕэй. Ол иһин буоллаҕына бэйэбитигэр баардаахпытын биһи билинэммит, онтубутун хайыннаран иһэр биһи аналлаахпыт. Бу дойду онтубутунан тула эйгэбитигэр маннык көмөлөөх сылдьар аналлаахпыт таҥара эйгэлэрэ буоламмыт. Ол иһин буоллаҕына ити ити курдук аналбытын ылынар буоллахпытына көрдөһөн бүтэммит тэҥҥэ хамсанабыт диэн туругу тутан кэлиэхтээхпит. Тэҥҥэ. Дьэ айылҕабыт, муҥутуур эйгэбит, үрдүк күүспүт, онно таҥарабыт диибит, үрүҥ аар тойоммут диибит, үрүҥ айыыбыт диибит, айыыбыт диибит, Бог диибит, абсолют диибит, истина диибит. Хайдах бара ааттыахха, энергията уларыйбат ол онто. Ол иһин буллаҕына итини кытта биһи тэҥҥэ айсар ыалбытын хорукпутун биһи этиэхтээхпит. Тэҥҥэ эн биэрэр идеяҕын хир ийэҕэ оҥороорубут биһи бу эттэнэн сииннэрэн сылдьабыт. Таҥара идеяны биэрэр. Информационнай полеттан идеялар кэлэллэр. Ону сиргэ биһи оҥорон иһиэхтээхпит. Оннук тэҥҥэ оҥостор туругун туппут киһиэхэ наһаа элбэх күүс кэлэр киһиэхэ. Онтон илиилээх эрээри илиитэ суох курдук көрдөһө олордохпутуна, көрөр эрээри көрбөт курдук көрдөһө олордохпутуна, истэр эрээри истибэт курдук, аһыыр эрээри аһаабат курдук, һыты ылар эрээри һыкка наадыйар курдук. Көрдөһөр буоллахпытына айылҕа кэлэйэр. Ол иһин көрдөспүт киһи кыаҕа өссө кыччаан иһэр. Ол иһин ити бэйэбит бэлэммитин көрдөрө кэлэбит итиннэ. Тэҥ тэҥмит де. Эйин кытта бу тэҥҥэ айаары, тутаары эн онтон этэҕин, биһи манна толоробут диэн ити ис хоһооно итинник барар. Ол иһин буоллаҕына бу эн туох эн араанда. Алгыс туһунан түмүктүү. Дьонон буллана алгыспыт барыта бэйэтэ ити таһымтан таһыма таххан иһэр ити энергетическэй хокуоннар. Ити аан дойдуга баар уонна туох баар ити көтөргө сүүрэргэ инстинктивно үлэлии сылдьар дьайа турар энергиялар бааллар. Ати үрдүк үөрэҕи бүтэр да бүтэримэ, кэмин кэллэҕинэ ыал буолаҕын уонна оҕолоноҕун диэбит курдук көтөр сүүрэр ити оҕолоноллоругар, ымыыттарын баттыылларыгар, оҕолорун көтүтэллэригэр үрдүк үөрэх иһин ити энергиялар. Ити курдук тоҕус энергия бар. Универсальная энергия. Ити энергияны барытын биһиги олохпутугар сөпкө туһаннахпытына, дьоччону олох ыыһаны халтын оҥорбаппыт. Уйгу буйаҥ диэн кэлэр. Ол иһин ити хас биирдии айыы ити философия эрэ буолбатах, ити мировоззрение эрэ буолбатах, ити дьиҥ кырдьык. Дьиҥ кырдьык энергията. Ити хетта планета барыта хетта араас характердаахтар, майгылаахтар. Айыылар эмиэ барыта ити курдук киһиэхэ сааһылана сылдьар сөптөөх энергияны маннык айымньылаах олоххо киллэрэр. Хуоҕу баар гынарга ол оннукка аналлаахтар. Ол иһин дьэ итинник кэпсэтэн истэхпитинэ, бисиэһэн истэхпитинэ айыыларбыт тустарынан онно биир айыыны биир күнү быһа кэпсиэххэ ис иһигэр киирдэххэ. Итинник онтон сахабыт дьонугар баҕарыа этибит. Ити курдук дьэ бэйэҕитин чөкөтүнэн, бэлэмнэнэн, чэгиэҥҥитин, чэбдиккитин тутаҥҥыт, ыра баҕаһан ааҕыт ыллыктарын оҥороҥҥут, бэйэҕит тула уйгу-быйаҥ үөскүүрүгэр олонно бэлэм буолаҥҥыт, харгыны халайсардыы, кэскиллээх кэлэр олоххо кэмэ суох үчүгэйи ыытардыы, бэйэбит олохпутун орто дойдуга олоҕурдардыы, дьэ ыһыахха кэлэҥҥит, таһымҥытын таһааран, киэҥҥитин ылынан, дириҥтэн, үрдүктэн хатабылы билиини түһэринэн, олонон дьэ идэҕит, талааҥҥыт барыта сөпкө таххан, өбүгэлэргит күүстэрэ онно кыттыһан, хатабылгыт элбээн истин диэн ыһыахха ыҥырабыт. Олус үчүгэй. Иван Герасимовичка махтанабын. Дьэ, бүгүҥҥү биэриибитин Смартыын бииргэ диэн биэриибитин түмүктүүбүт. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри диибит. Көрсүөххэ диэри.